Na, kahin Jesus jot mga Hudiyo to. Atik panayon ko nad ikutad dat nanaw ko. Maggaten na sikiyo kas mga tinaduan ko. At kasaralan daw, idas kawanan, makaatag tamanama, way idan kawanan, at bagay kaniyo takalegwangan. Midtabak idas mga minubo to. Te, mo ko barang kay man ni Abraham. Way wa kay paron na uripon tahad onday. Diyan man bot adi kahay kano at bagayan kay nikaw takalegwangan. Kahin Jesus to. Bannawan na nadikahiyan ko, naidas ahad onday nadpung tasa, na uripon si kandin tasa. Panunggeleng, idas uripon, kan na si kandin inayon na sakop, diat sakkad na pamilya. Pero idas anak, sakop en si kandin tadat pamilya, taman tawad tamanon. Deen, atik idas anak tamanama, kasad bagay kaniyo takalegwangan, duan en kalegwangan daw. Nakasada nakaubaran ko ni Abraham. Pero, id pamuhawang ko nad imatay kadi. Ayaswaro man id pamuari at pusong daw, id das nanaw ko. Das id panudto ko kaniyo, id deen sa id pakita kadi taamay ko. Pero si Kiyo, iyan daw mahaad pungan, idas narinag daw, pamandiat amay raw. Midtabak si kandan to. Idas amay ray si Abraham. Kahin Jesus to. Atik maggat nakaubaran ko ni Abraham, at pungan daw nanay kas mapia iling kandin. Pero, iyan daw mahaad ingawalan, idas kad imatay kadi. So it panudto ko kaniyo, idas kawanan na narinag ko pamandian tamanama. Waen nakapung si Abraham, iling tadat idpungan daw. Ayaso, iyan daw idpungan, idas idpungan, taamay raw. Kahiran to. Te, kon na ko'y mga anak tadaan. Susok kada kas amoy ray, na ideen sa manama. Kahin Jesus to. Atik bannaen na idas manama kas amay raw, at ginawanan ananay ni Kiyo. So it paman aman, diat manama. Wa amid undinit ingod, paman takad din it kapi. Kakanna, si kandin, kasid papiad kadi. Mambat di ko maha at pakabot, tadat asengan ko. At kaungketen ko ween, so di ko man at kapian, natanggap tadat idaseng ko. Si maibuyan kas amoy raw. Kaandan kas marat na itkapiirin, iden mandad kasadpungan daw. Ayas paman paran tatig kanayan, mangimatay si kandin, wed supak takawanan. Ayas waen kawanan diat kandin. Bauhusan si kandin, suid dameen kas batasan din. Way id pamanan mandad si kandin talangon na uhos. Pero siyak, kawanan kasid panudto ko kaniyo. Way iddeen kas unayan, na dikaw at pamakay kadi. Anday man kaniyo, kasad pakapasiwan na nakapung atasa. Waen, na. Mambat dikaw at pamakay kadi, atid panudto takawanan. Idas mga minubo na sakop tamanama, at pamakayen takahirin. Pero, pamantakan na kauman mga sakop tamanama, ideen kas unayan, na dikaw at pamakay. Na, idikahiyan si kandin tadat mga Hudiyo to. Alag ba si ani dasid oseng day na nakailing katotoha sa Maria, o idlasurang katabusaw? Midtabak si Jesus to. Wa alasuri tabusaw. Iyan itpungan ko, itpasiwantuhan ko idas amay ko. Pero si Kiyo, itpadisakkan amahan ni Kiyo takad antang. Wa ingawalan ko, nadpasivantog takad din kaugalingon. Pero, duan at pasivantog kadi, way si kandin en, kasad hukom kaniyo.
Banawan na nad ikahiyan ko kaniyo. Naidas ahad anday nad iku tadat nanaw ko. Dien ad patoy. Kahit tadat mga Hudiyo to. Kaung kay, wa kadwaroray na idlasurang kay tabusaw. So ahad si Abraham way sa mga propeta, itpamatayron man. Pero idaseng kamoho, na idas ahad onday na tuman tadat nanawro, di anad patoy. Ondan, lampas ka pa kay Abraham na kabuyahan doy, way tadat langon na propeta na itpamatayron. Ondan mambos kad ontong dot kaugalingon do. Mitawak si Jesus to. Atik siya kas at pasibantog ta kaugalingon ko. Wa karuanan tada. Pero, iyan itpasibantog kaddi, ideen sa amay ko, na tamanon daw, na manamo raw. Wa ko nakakilakan din, pero siya, nakakilaa. Deen, atid aseng na wa ko si Kandin nakila, at pakailing amandad kaniyo, na bauhusan. Pero, idas kawanan, nakila ko en si Kandin. Way idtuman ko, idas suhurin. Naha idas kabuyahan daw na si Abraham. Suid iman si Kandin, nadpakakita kaddi, takad undini ko taingad. Deen, tanakita rin ini, aray si Kandin na naha. Kahit tadat mga Hudiyo to. Te, mamannuruman nakita si Abraham. Nawa pa man itinguma, 50 kas idado. Mitawak si Jesus to. Banawan na nadikahiyan ko kaniyo. Natawa pa itabaw si Abraham. Duan at. Pamantadda, itpamurot si Kandan tabato amid lumbahon si Jesus. Pero idala si Kandin jat mauraan minuho, taman ta nakaawa riyat templo.